¿Quieres saber cómo crear los nuevos lingotes de Obsidian para así poder craftear el nuevo cofre y tener la mejor armadura de 99 noches en el bosque? Pues para eso primero lógicamente tienes que esperar a que caiga la lluvia de meteoritos, que en mi caso cayó en el día 5. Luego con nuestra hacha de confianza vamos a picar estos fragmentos de Obsidian. Y para que queden limpios debemos dejarlos caer desde una altura, así como lo estoy haciendo yo. Luego los dejamos caer en lava para que así se transformen en lingotes. Y por último los mojamos para que así se enfríen. Muy bien pensado, la verdad. Y ahora con nuestros lingotes y los demás fragmentos los juntamos en el yunque para así poder crear nuestro cofre. Y así tenemos la mejor armadura de la actualización de la lluvia de meteoritos en 99 noches en el bosque.